Timor-Leste Press Union, TLPU, hamutuk ho UNDP, fasilita formasaun no eleisaun ne'ebé ho tema promove transparénsia ho inkluzaun iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Atividade formasaun ne'ebé sei hala'o durante loron tolu ne'e realiza iha salaun Tower Fatuhada, tersa-feira, loron 28 fulan Marsu tinan ne'e. Prezidente TLPU, Cândido Alves, hateten, formasaun ne'e hanesan dalan ida ba jornalista sira ne'ebé sai mós hanesan kasadór ida, tenke prepara uluk molok ba kasa. No formasaun oin hanesan estratéjia ida antes tama ba iha kampaña no eleisaun parlamentár. Sai hanesan mós kasadór. Kasadór ne'ebé di'ak tenke prepara uluk antes atu ba kasa. Tanba ne'e mak formasaun ida ohin ne'e hanesan estratéjia ida antes ba iha kampaña no eleisaun. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, informa, formasaun ida-ne'e importante no fó esperiénsia oinsá mak profisionaliza liután ho maneira espresaun. Para formasaun sira hanesan ne'e, la'ós formasaun buat foun, maibé ne'e importante. Importante tanba saida, tenke ba hotu. Bainhira eleisaun sira tinan hotu, eleisaun prezidensiál tinan hotu, eleisaun parlamentár tinan lima liu hotu, eleisaun prezidensiál tinan lima hotu, tinan hotu. Fó esperiénsia, fó hanoin ba ita, atu oinsá mak atu hadi'a. Hadi'a ita-nia profisionalizmu, hadi'a ita-nia maneira de espresar. Tanba. Aleinde ne'e, Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hateten, média nia prezensa importante tebes, tanba média nia influénsia boot tebes ba públiku, maske nune'e nafatin presiza identifikasaun. Tebes, no média nia influénsia boot tebes ne'e loos ne'e. Entaun, mós ita-nia diretór SNAE dehan maske nune'e, ita presiza identifikasaun. Ida-ne'e ita tau em konsiderasaun, ha'u espera katak manuál reportajen kona-ba eleisaun, ne'ebé ita-boot sente ona karik, xefe redasaun sira, no editór sira, kobertura sira, jornalista sira, imi Enkuantu partisipa iha abertura formasaun ne'e, Ministru MAPCOMS, Francisco Jerónimo, Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, Prezidente CNE, José Agostinho Belo, UNDP, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, inklui jornalista sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.